Shalom, selamat pagi jemaat Tuhan yang dikasihi. Kita bertemu lagi dalam renungan pada pagi hari ini. Sebelum kita menaikkan pujian penyembahan kita, mari kita berdoa terlebih dahulu. Haleluya, Bapa di surga, kami mengucap syukur untuk nafas yang baru, kehidupan baru yang Kau berikan kepada kami Tuhan. Sehingga pada pagi hari ini kami mempunyai kesempatan sekali lagi untuk mendengarkan firman-Mu. Biarlah firman-Mu yang akan kami dengar tertanam baik dalam hati kami, dan pujian penyembahan yang kami akan naikkan semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan ditinggikan. Kami berdoa semuanya ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dan kita naikkan lagu kita, Ku Bersyukur Padamu Tuhan. Selamat pagi jemaat Tuhan, mari kita berdoa sebelum kita mendengar renungan pada pagi hari ini. Tuhan, kami berdoa, biarlah Engkau Tuhan menjamah pribadi kami dengan firman-Mu, agar kami Tuhan hidup berlandaskan firman Engkau.
Tuhan, kami berdoa, biarlah Engkau Tuhan menjadi batu karang dalam kehidupan kami, menjadi asas iman kepercayaan kami. Pada pagi hari ini Tuhan, biarlah Engkau Tuhan menyentuh hati kami dengan firman-Mu, agar kami Tuhan terus beriman kepada Engkau. Kami berdoa hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Saudara dan saudari, teks khotbah kita, renungan kita pada pagi hari ini diambil dari Efesus bab 2 ayat 19 hingga 22. Efesus bab 2 ayat 19 hingga 22. Saya akan bacakan untuk kita dalam Alkitab Berterbaik ayat ke-19. Oleh itu, kamu orang bukan Yahudi, bukan lagi orang asing ataupun pendatang. Sekarang kamu warga umat Allah dan anggota keluarga Allah. Kamu pun dibina di atas asas yang diletakkan oleh para rasul dan nabi, dengan Kristus Yesus sebagai batu asasnya. Dialah yang menjadikan seluruh bangunan itu tersusun rapi dan meluaskannya sehingga menjadi rumah Allah yang dihaskan Tuhan untuk Tuhan. Karena kamu hidup bersatu dengan Kristus, kamu juga dibina bersama-sama semua orang lain menjadi sebuah tempat kediaman Allah. Di situ Roh Allah tinggal. Saudara dan saudari, melalui dasar apakah digunakan untuk membina sebuah bangunan? Pasti kita mengetahui bahan-bahan yang digunakan oleh pembina adalah semen, besi, dawai, dan sebagainya. Tetapi untuk mengukuhkan lagi tapak bangunan tersebut, pembina akan menanam beberapa batang tiang piling untuk menjadi asas bagi tapak bangunan tersebut. Untuk kita pada hari ini, kita percaya oleh karena iman kita terhadap Kristus Yesus yang mati untuk dosa kita dan memberikan kita asas iman dalam kepercayaan kita kepadanya. Lebih senang untuk kita memahami adalah Yesus bagi asas iman Kristen kita. Yesus sebagai batu penjuru dalam hidup kita. Melalui iman kepercayaan kita telah membawa kita bersatu dengan Kristus. Di dalam surat Paulus kepada jemaat di Efesus, dia mengatakan bahwa rancangan Allah untuk menyatukan segala sesuatu yang telah diciptakan olehnya. Hal ini memberitahu bahwa Kristus adalah kepala. Dengan ini dia juga telah mengesah untuk jemaah dalam memahami arti rancangan Allah yang agung dalam kehidupan mereka, untuk menyatukan umat manusia melalui hidup yang bersatu dengan Kristus Yesus. Dalam renungan kita hari ini, saya akan membawa kita melihat dua poin yang tercatat di dalam ayat tersebut. Yang pertama, Kristus Yesus batu penjuru. Saya akan baca kembali teks Alkitab kita, ayat ke-19. Oleh itu, kamu orang bukan Yahudi, bukan lagi orang asing ataupun pendatang. Sekarang kamu warga umat Allah dan anggota keluarga Allah. Kamu pun dibina di atas asas yang diletakkan oleh para rasul dan nabi, dan Kristus Yesus sebagai batu asasnya. Kita sudah diberikan sesuatu keistimewaan oleh Allah, di mana kita bukan lagi orang asing dan pendatang, tetapi kita sudah menjadi warga dari orang-orang kudus dan anggota-anggota keluarga Allah. Bagaimana kita hendak memperolehi semua itu? Penting adalah asas iman kita yang dibangunkan oleh Kristus Yesus sendiri. Bilakah kita membangunkan iman kita? Pasti kita percaya akan penyelamatan yang khusus diberikan Kristus kepada kita, yaitu
kita menerima semua ajaran para nabi. Kita percaya akan apa yang Allah janjikan kepada umat pilihannya. Dan penting adalah percaya kepada Yesus Kristus sebagai batu penjuru bagi iman kepada kita. Selepas kita mengakui Yesus Kristus adalah batu penjuru kita, sekarang kita telah disatukan oleh Kristus di dalam Dia. Kita akan dijadikan bait suci dan menjadikan tempat kediaman Allah dalam roh-Nya. Kita bukan sahaja mengakui Kristus Yesus sebagai batu penjuru kita, tetapi melalui apa yang telah diajarkan olehnya, kita seharusnya melakukan kehendak Bapa yang di surga. Barulah kita boleh merasakan bahwa iman kita hidup. Apakah yang kita hidupkan dalam iman kita? Yaitu kepercayaan kita terhadap Kristus Yesus melalui kematiannya, kebangkitannya, dan kemuliaannya. Melalui ketiga-tiga ini, pasti kita merasakan Kristus sebagai batu penjuru kita, karena Dia sumber kekuatan kita dan Dia Tuhan dalam kehidupan kita. Jadi bersatu dengan Kristus untuk terus mengalami anugerah Allah. Dalam poin yang kedua, kita harus bersatu dengan Kristus. Dia diambil dari ayat 21 hingga 22. Ayat ke-21 saya akan baca untuk kita. Dialah yang menjadikan seluruh bangunan itu tersusun rapi dan meluaskannya sehingga menjadi rumah Allah yang dihaskan untuk Tuhan. Kerana kamu hidup bersatu dengan Kristus, kamu juga dibina bersama-sama semua orang lain menjadi sebuah tempat kediaman Allah. Di situ roh Allah tinggal. Dari dasar yang sudah ada di dalam diam, kita sebagai umat pilihannya akan mempunyai kehidupan yang berdasarkan firman Tuhan, dan kehidupan rohani kita juga tersusun rapi di dalamnya. Ini karena hidup kita yang percaya akan dijadikan bait suci Allah yang kudus. Jadi kita sebagai orang Kristen ataupun orang yang percaya, kita hendaklah kudus. Di dalam Kristus juga kita akan dibangunkan dan disatukan untuk menjadi tempat kediaman Allah. Disitulah roh Allah akan tinggal. Apabila kita sudah bersatu dengan Kristus, hidup kita juga dibina bersama-sama dengan orang seiman dengan kita. Jadi hidup lama kita akan disingkirkan dari hidup baru kita. Ini bermaksud kita sudah menjadi baru dalam Kristus, kerana hidup lama sudah dibuang dan hidup yang baru kini tiba. Hidup ini tidak sama dengan hidup yang lama, kerana kita dijadikan Allah sebuah tempat kediaman Allah. Disitulah roh Allah akan tinggal. Tubuh kita sudah menjadi tempat tinggal Allah. Ini bermaksud kita sudah bersatu dengan Allah. Saudara dan saudari, apabila Allah mendiami dalam hidup kita tidak sama seperti dahulu yang melakukan dosa atau mencemari tubuh kita dengan hal-hal seperti merokok, minum minuman yang keras, mengambil dadah, dan sebagainya yang boleh merosakkan hidup kita. Ingat, hidup kita sudah dimiliki Allah. Kesatuan bersama Kristus sudah menjadi orang percaya, turut menjadi teladan bagi orang yang belum percaya di sekeliling kita, supaya mereka dapat melihat kemuliaan Allah dalam kita, dan Injil juga secara langsung akan tersebar atas kesaksian hidup kita yang berdasarkan Kristus sebagai batu penjuru dalam hidup kita. Dalam aplikasi dalam kehidupan kita lihat, kita ingat siapakah yang menjadi asas dalam hidup kita. Saudara dan saudari, kita harus memiliki pemikiran sedemikian supaya kita dapat mengetahui asas iman kita dibina dari mana.
pasti kita akan percaya kepada Kristus adalah asas yang kita letakkan dalam hidup kita, yaitu Yesus Kristus sebagai batu penjuru. Bagaimana kita boleh mendapatkan batu penjuru dalam kehidupan kita? Melalui bersatu dengan Kristus dalam hidup kita, seperti menerima penyelamatan yang diberikan olehnya dan menjadi keluarga Allah. Kita harus hidup sedemikian untuk bersatu lebih lagi dengan Kristus. Contoh, kita menerima Kristus sebagai Tuhan dan penyelamat. Yang kedua, hidup kita mengutamakan Tuhan. Kita harus mengutamakan Tuhan supaya kita dapat membina asas dalam hidup kita yang kukuh dalam asas kepercayaan kita sebagai Yesus menjadi batu penjuru kita. Ketiga, kita selalu membaca Alkitab dan renungkan siang dan malam. Ini juga akan membantu kita untuk bertumbuh, untuk tersusun rapi dalam kehidupan kita. Karena hidup kita sudah didiami oleh Allah. Hidup kita sudah dimiliki oleh Allah. Jadi kita harus membaca dan merenungkan Alkitab siang dan malam. Yang keempat, hidup sesuai dengan ajaran Alkitab. Saudara dan saudari, apabila kita sudah menerima Tuhan, kita mengaku Tuhan dalam kehidupan kita, hidup kita harus berubah. Kita harus mengikut jalur jalan Tuhan. Kita tidak boleh seperti hidup yang lama. Kita tidak boleh melakukan apa yang kita lakukan dahulu. Apabila kita sudah hidup bersatu dengan Tuhan, bersatu dengan Kristus, kita hendaklah hidup sesuai dengan ajaran Alkitab, supaya kita memperolehi asas iman Kristus sebagai batu penjuru dalam hidup kita. Apa yang kita perlu perolehi apabila meletakkan Yesus sebagai batu penjuru dalam hidup kita? Kita akan dibangunkan oleh Allah untuk dijadikan kediaman Allah di dalam roh. Bukan itu saja, kita bukan lagi orang yang berdosa, tetapi kita sudah menjadi anggota orang-orang kudus dan menjadi anggota keluarga Allah. Ini yang kita perolehi dalam meletakkan Yesus Kristus sebagai batu penjuru. Saudara dan saudari, memang kita boleh meletakkan Tuhan dalam hidup kita, tetapi kita harus mengubah kehidupan lama kita menjadi kehidupan yang baru, karena Kristus Yesus sudah menjadi asas dalam kehidupan kita, dan kita harus melihat ke hadapan, karena Tuhan yang akan menjaga dan memberikan kita perlindungan, karena penyelamatan datangnya semua daripada Allah. Jadi saudara dan saudari, mari kita berdoa untuk meresponi renungan kita pagi hari ini. Tuhan, kami berdoa, kami menyerahkan diri kami Tuhan ke dalam tangan-Mu. Biarlah kami Tuhan menerima Yesus Kristus sebagai batu asas dalam kehidupan kami, agar iman kami terus bertumbuh dalam kehidupan kami, agar kami Tuhan dapat melakukan kehendak-Mu, agar kami Tuhan dapat merenungkan firman-Mu, agar kami Tuhan terus bertumbuh dalam Engkau Tuhan Bapa. Kami berdoa Tuhan, menyerahkan tubuh kami Tuhan yang kini sudah dimiliki oleh Engkau. Terima kasih Tuhan atas berkat yang Engkau berikan kepada kami, penyelamatan yang Engkau sediakan kepada kami Tuhan. Kami serahkan doa ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin.